Aloha mai e nā hoa mai nā kihi ʻehā, nā hoa e noho ana ma Hawaiʻi kekahi, a nā hoa kuhi i ke Akua a Iesū Kristo. Eia nō mākou ko ʻoukou mau hoa ma kēia lā Sābati e walaʻau ana e pili ana i nā haʻawina mai ka ke kaula ʻo ʻIsaia. I kēia ahiahi, eia nō mākou, ko ʻoukou mau hoa e noke mau ana ma kēia um, hanana, ʻo ia hoʻi ʻo, ʻo wau nō hoʻi ʻo Leone, a laila ʻo Kehau Peʻa, a ʻo Ahulani Wright, Keliʻikanoe, a ʻo ke kumu nō hoʻi no kēia ahiahi, ʻo ia hoʻi ʻo Lono ʻIkuwā. A mahalo no ke komo pū ʻana me mākou e hoʻolohe mai, e nanea mai i kēia mau leo mai ke Akua mai. No laila, a e hoʻomaka ana me ka pule, a i hiki ke, ke kanaka e pule ana i e ʻoluʻolu e pule. Aloha, naʻu nō. um, e pule kākou e ke Akua mana loa i loko o ka lani. Mahalo nui iā ʻoe uh, no nā pōmaikaʻi. Āu i hāʻawi mai iā mākou kēlā lā kēia lā. Uh, mahalo nui kēia ʻākoakoa ʻana o nā hoa, um, nā hoa ʻimi, ʻimi naʻauao a ʻimi i ke ala pololei. Um, a mahalo no nā nā kāula like ʻole i palapala i kā lākou mau hōʻike i loko o nā um, palapala hemolele uh, no mākou. A e ʻoluʻolu e kōkua iā mākou i kēia huina e, e hoʻolohe i kou leo a e, um, e hahai. A e ʻoluʻolu e kōkua aku i um, i kā mākou mau keiki, i kā mākou mau hoa, um, a e ʻimi, e ʻimi pū me mākou. A e ʻoluʻolu e, e huikala i kā mākou mau hemahema a e hoʻopololei iā mākou. Um, e ʻoluʻolu e e kōkua a e noho pū ma kēia haʻawina a, a e pōmaikaʻi aku iā Lono ma kona aʻo ʻana mai iā mākou. A e ʻoluʻolu um, e hoʻoikaika iā mākou ma nā, ma nā ʻano hana like ʻole o ke ola. A e, a e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo a e hoʻomaopopo i kou aloha. Eia ko mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene, mahalo e Ahulani. No laila, e hoʻolohe kākou i ka ʻōlelo a Lono. Mahalo. E mahalo iā ʻoe e Leone, e ʻoluʻolu e ke e, e, e ʻoukou e, e pane mai i kēia nīnau ma mua o ko kākou komo ʻana i loko o ka haʻawina. E noʻonoʻo kākou no kekahi meʻe i loko o ko kākou hui aloha, ʻeā, ka lāhui Hawaiʻi. E pehea e Keliʻikanoe, e Ahulani, e Kehau, a me Leone, inā hiki iā ʻoe ke koho hoʻokahi kanaka, hoʻokahi meʻe i loko o ko kākou lāhui kanaka, ʻo wai ia, a e hōʻike mai kekahi hiʻohiʻona nona, e hōʻike hoʻokahi wale nō mea no kēlā kanaka. E hoʻomaka kākou me Keliʻikanoe, Ahulani Kehau, a laila Leone. ʻO wai kou meʻe, a no ke aha lā? A i kēia mau lā, a inā e ola ana ia meʻe, um, Ua noʻonoʻo koke wau iā Alohalani Housman. ʻO ia kuʻu meʻe. No ka mea, um, mahalo wau i kona noke mau ʻana i ka ʻimi naʻauao, i ka ʻimi i uh, ke ala kūpono ma ia ala hoʻonaʻauao, a me kona noʻonoʻo ʻana uh, i ke ala no kākou, no, ʻaʻole nona iho, akā no kākou, ʻo, ʻo ka hopena o kāna hana nui, he hua no kākou a pau, a mahalo wau i kēlā hana nui. No laila, ʻo ia kaʻu um, e, i noʻonoʻo koke ai um, iā ʻoe e hāpai ana i ia nīnau. Mahalo. E kākoʻo piha wau a kākoʻo piha kākou i kēlā manaʻo āu i hāpai mai nei pololei. Noʻonoʻo nui ʻo ia no ka lāhui, ʻeā, ʻaʻole nona iho. Pololei kēnā. Pehea ʻoe, Ahulani? ʻO wai kou meʻe? Kala mai, ʻo koʻu meʻe, um, he wahine mai, mai kekahi wā, ʻaʻole kēia. Oh, ʻaʻole pilikia? ʻAʻole pilikia. um, kau koke koʻu manaʻo iā, iā, i ko kākou mōʻī wahine hope loa ʻo Liliʻuokalani. Uh, ma mua, ma mua o kou uh, wehewehe ʻana e hōʻike ana kekahi inoa o ke kanaka, ua noʻonoʻo wau, oh, he aha, he aha nā, um, nā hiʻohiʻona paha, nā hana o, nā ʻano o, o nā meʻe Hawaiʻi. A uh, koho wau iā ia no ka mea, um, noʻeau ʻo ia, haku mele, um, humuhumu, hana ʻo ia nā mea like ʻole. A laila, um, ka mea, kekahi mea, um, hana, hana nui no kāna poʻe. No laila, ʻaʻole ʻo ia, um, ʻaʻole ʻo ia i koho, uh, koho wale no, nona iho, e like me ko kākou mau mōʻī a pau. Um, ko kākou mau aliʻi. Koho lākou me ka manaʻo nā hanauna e hiki mai ana. Um, a ʻike wau i loko o nā koho paʻakikī e ʻike ai kākou um, i ke aloha. Yeah, no laila, kekahi manawa, you know, ma kona ola noho aliʻi, um, he wā pōpilikia ma Hawaiʻi nei, a ʻaʻole maʻalahi, ʻeā, ʻaʻole i maʻalahi, akā ua ola ʻo ia a i kona poʻohina a nani, a kūpaʻa mau ʻo ia ma kona mau manaʻo, akā ma kekahi ʻaoʻao ua, um, ua nani, ua nani kona ʻano kekahi, ʻeā, ʻaʻole i kūʻē me ka pupuka, akā kūʻē ʻo ia me ka, me ka manaʻo ʻana i kāna mau poʻe. Oh, mahalo iā ʻoe, Ahulani. ʻAʻole ʻo ia i hāʻawi pio a i kona ho hanu hope loa, ʻae, ua kūpaʻa ʻo ia, ʻonipaʻa ʻo ia kāna makia, eh? ʻOnipaʻa kākou A e hoʻomau kākou i kāna i hoʻomaka ai, ʻaʻole i pau ka hana. A ua hoʻomanaʻo kākou iā ke aliʻi wahine ʻo Liliʻuokalani i kona lā hānau ma Sepetemapa. A mahalo aku wau i ke aliʻi wahine, mōʻī wahine o Hawaiʻi pae ʻāina a mau loa aku. Mahalo. E Kēhau, pehea, ʻo wai kou meʻe, a no ke aha? Mahalo, ua kau koke nō ka manaʻo iā um, Emma. ʻOiai he wahine holo lio ʻo ia a me kāna kāne nō lāua i hoʻokumu i um, kekahi mau mea. Um, ke kula ʻo Saint Andrew's Priory. Uh, no laila, e like me nā aliʻi ʻē aʻe, nā mea i hāpai mua ʻia ai noʻonoʻo i ka lāhui, a uh, ʻo ia uh, kekahi o nā, nā mea i uh, waiwai iaʻu, ka noʻonoʻo pū e pili ana ka, um, ka lāhui. Yeah, um, no Mauna ʻAla kekahi, Um, ʻae, no laila, ka haukapila, nui ʻino nā mea, no, nui nā mea a āna i hana ai no ka lāhui ma muli o kona hānai ʻia ʻana e nā mākua ona, nā mākua hānai. Um, ʻo kona pāpā ʻo um, ʻae, ʻo kona pāpā he, he kauka ʻo ia a ma muli o kona kōkua nui i ka, i ka poʻe ua noʻonoʻo nui ʻo Emma e hana pū e like me kona pāpā. ʻO ia kekahi manaʻo. A ua hoʻokumu ʻia kēlā haukapila o kākou, Queen's Medical Center, kēia manawa. Yeah, and um, ʻae, and he, he wahine nani ma ka holo lio ʻana, ua um, Ua ʻimi wau i kekahi moʻolelo ma ka nūpepa e pili ana kona holo wikiwiki ʻana, holo lio ʻana ma luna o ke alanui ʻo King me nā um, me nā. uh, nā wāhine ma kona ʻaoʻao e holo pū ana me ia, kēlā ʻano mau mea. No laila, ʻae, Emma, mahalo. He wahine holo lio ʻoe lā Ma luna o Kīnaʻu lio lā ʻAe, mahalo i ke, ke kuini eh, ʻo ʻEmalani. ʻAʻole kākou i ʻike i ka hana nui a Emma. Pono kākou e noke mau. Ua heluhelu aku nei au i kekahi mau oli he lehulehu no Emma i kona kaʻapuni ʻana i nā moku, nā mokupuni like ʻole. A nui ka haʻaheo a ka Hawaiʻi i kona kipa ʻana mai. ʻAʻole kākou poina iā ia i kona kipa ʻana iā Waiau eh, ma Mauna Kea. Mahalo. E Leone, ʻoiai kāua e noho ana ma ka ʻāina ʻē, pehea kou manaʻo? Wai kou meʻe eh, i loko o ka lāhui. No ke aha? ʻAʻole wau e noʻonoʻo e pili ana i ka lāhui. Ua ʻā kala mai. Pono e hoʻopololei iaʻu iho. Akā nō naʻe, ʻo ka mua, he mau meʻe ʻoukou iaʻu. ʻOukou pākahi a pau. Um, a me Lono i loko o kēia hui me nā wahine, nā mana wahine. No laila, mahalo nui e Palala. Akā, ua noʻonoʻo wau, nui kala iaʻu no ka mea, ʻo koʻu mau meʻe ʻelua, ʻo ia hoʻi kaʻu mau kaikamahine, ʻo Rarotonga lāua ʻo Latafale. Iaʻu i piholo, na lāua i pakele iaʻu. Namunamu nui, hakakā nui mākou, akā, ma muli o ko lāua aloha palena ʻole iaʻu, aloha palena, palena ʻole i ka ʻohana. I kā mākou wā pilikia, ua luʻu wale i loko o ka hana kūpono. Um, ʻo kaʻu kaikamahine hiapo, ʻakahi nō i hoʻomaka i kona ola. ʻAkahi nō i puka mai ke kula kiʻekiʻe. A ma hope o hoʻokahi makahiki, ua hoʻi mai ʻo ia no ka mālama ʻana i ka ʻohana. Kūpono. Namunamu kekahi o kekahi o ka ʻohana paha, kekahi poʻe, eh, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi kāna hana. Pono ʻoe e ka makuahine e, e ʻauamo i kēlā kuleana. Akā ua ʻauamo ʻo ia i kēlā kuleana. Latafale, aia ʻo ia ma kahi o ka papa makahi, ka papa ʻeono, ʻehiku paha ma kēlā wā. Ua ʻauamo ʻo ia i ke kuleana e mālama i kona makuahine. A kēia manawa, ikaika loa kaʻu mau kaikamahine. I loko o um, ikaika ko lāua hilinaʻi i ke Akua, um, ikaika ke kino, um, ikaika ka manaʻo, ʻaʻole hiki kekahi ke hōʻeha iā lāua, no ka mea, ko lāua naʻau ikaika loa um, ma muli o kēlā. No laila, ʻo lāua nō kuʻu mau meʻe. Mahalo. E kākoʻo wau i kēlā manaʻo. A e pololei kēnā. Um, manaʻo aʻela au no kekahi ʻōlelo noʻeau no lāua, ʻo ia hoʻi ua ma, hāmama ka ʻīpuka, eh? Ua hāmama ka ʻīpuka. Uh, he kanaka, he mau wāhine heahea, ʻoluʻolu, waipahē, a ikaika kekahi. Mahalo iā ʻoukou. A noʻu iho, inā e noʻonoʻo kākou i loko o ko kākou ʻohana, uh, ma kekahi uh, pehea e ʻōlelo ai, hele aku wau i ke kulanui e aʻo i kekahi papa aʻoaʻo a nīele aku wau i nā haumāna. Ei, i loko o kou ʻohana, he kauka nō? Aia he kauka i loko o kou ʻohana? ʻAʻohe hoʻokahi lima i hāpai ʻia. A pehea kou ʻohana no ka loio? Pehea ka loio? ʻAʻohe kanaka i hāpai i ko lākou lima. Nīele aku wau iā lākou, oh, he lawaiʻa, a ka hapanui o lākou, hāpai. Pehea, nā kumu, ʻae, hāpai. A i loko o kuʻu ʻohana, aia nō kekahi meʻe i loko o kuʻu ʻohana, ʻo ia hoʻi ʻo Keanu Sai. Na ʻaʻole ʻo ia i hana nona iho. Ua hana ʻo ia ma muli o ke kauoha a kāna kupuna i ʻōlelo ai, e ʻike ʻoe i kou moʻokūʻauhau. A hu, huli ʻo ia, ua ʻike ʻo ia i ke koʻikoʻi a me ka waiwai o ko kākou lāhui. A me he Nāwahīokalaniʻōpuʻu me Pilipo ʻo ia i kēia mau lā, ke kūpale aku nei ʻo ia i nā ihe ikiiki o ke kepelō. Uh, ʻaʻole wau mamake e kuhi hewa iā ʻAmelika, akā ʻike nō hoʻi lākou i ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole lākou makemake e hōʻike i ka ʻoiaʻiʻo, no ka mea, kūʻokoʻa mau ʻo Hawaiʻi. No laila, i loko o ko kākou kūkā kamaʻilio ʻana no kēia mau poʻe meʻe, E noʻonoʻo kākou no ko kākou mau moʻopuna, no ko kākou mau, kā kākou mau keiki, ʻeā? Inā nīele aku ia, inā nīele kākou iā lākou, i kā lākou mau meʻe, e ʻike ana kākou i kēia mea. O, hōʻike wau iā ʻoukou. Auē nō hoʻi. ʻO kēia kā lākou mau meʻe, o kēia, kēia mau lā, eh, kā lākou mau kāʻeʻaʻeʻa. No laila, ʻaʻole wau makemake e kamaʻilio ai no ka mea, ua nani nō nā manaʻo a ʻoukou i hāpai mai nei no ka lāhui Hawaiʻi. Akā, e noʻonoʻo iki wale nō hoʻi kākou, pehea inā ʻo kēia mau mea kā lākou mau meʻe, kā lākou mau kāʻeʻaʻeʻa. ʻEā? E noʻonoʻo kākou, a waiho ana wau i kēlā manaʻo ma laila. E nānā kākou i uh, kēia mokuna no Iesū, na Iēhova i hōʻike iā ʻIsaia i kēia mau ʻōlelo. A ʻōlelo mai ʻo Iesū i kona wā e ola ana, e hoʻomaopopo, e hoʻomanaʻo i nā ʻōlelo a ʻIsaia A no ke aha lā? ʻO ia kekahi nīnau, ua manaʻo nā poʻe, nā poʻe uh, Israela, e hiki mai ana kekahi mōʻī me he liona lā, e kūpale ana, e ikaika ana, e, e lanakila ana no lākou iho, ʻeā, e hoʻihoʻi hou ʻia ana ke aupuni, no ka mea, ua noho luhi lākou, ua luku ʻia kā lākou mau kūlana, ʻeā, no nā makahiki he lehulehu. No laila, ua manaʻo lākou e hiki mai, e hiki mai ana kēia kanaka, a nā, nāna nō e, e hoʻolanakila i kēia kaua. Akā, inā e heluhelu kākou i kēia mau paukū liʻiliʻi, e hōʻike ʻia ana ke ʻano nā hiʻohiʻona o ia, a Iesū. No laila, ʻo kēia pule e ʻO nā mokuna 51 a i ke 60 kā kākou e heluhelu aku ai, a e kia ana ko kākou mau manaʻo ma kēia mau paukū wale nō, me he mea lā e noʻonoʻo kākou pehea e lilo ai, pehea kākou e hoʻolilo ai iā Iēhova, iā Iesū i ko kākou mau meʻe i loko o ko kākou ola. No laila, me ia manaʻo, e noi aku wau iā Kēhau e heluhelu i ka paukū ʻelua A, a laila e, mai laila mai. A ʻo ia, e ulu mai nō ʻo ia i mua ona me he ʻōhā lā, e like hoʻi, e, kala mai, e like hoʻi me ke aʻa kupu mai loko mai o ka lepo maloʻo. ʻAʻole ona maikaʻi o ke kino, ʻaʻole ona hanohano. A iā kākou e ʻike aku ai iā ia, ʻaʻole ona helehelena maikaʻi i makemake aku ai kākou iā ia. Ua ho, o, ʻo ia wale. E, e, waiho, waiho, no ka manawa. E, e nānā kākou i kēia mau hiʻohiʻona, e, wehewehe ʻia no kona ʻano kino, kona helehelena, um, ʻaʻole ʻo ia i hānau ʻia i Iesū, akā ua wānana ʻia, mai huli aku no ke kanaka hanohano a me ke kanaka uʻi a me ka kanaka ikaika. E huli aku no kēia kanaka. A huli aku wau no kēlā huaʻōlelo ʻohā, ʻeā? ʻO kēlā ʻohā, ʻo ia hoʻi ka ʻohā i loko o ka ʻohana, ka huli. ʻEā, ʻaʻole ka huli ka, he aha kēlā? Ke keiki o ke kalo, ʻo ia ka ʻohā. ʻŌlelo ʻia, ua e kupu mai ana kēia ʻohā i loko o ka lepo maloʻo. ʻAʻole kēlā he, he mea maikaʻi, ʻeā? E kupu ana kēia kanaka i loko o ka lepo maloʻo. Hmm. No laila, pehea ko ʻoukou manaʻo uh, no kēia e nānā kākou i, iā Iēhova? Uh, e hoʻomau ana kākou i ka heluhelu ʻana i ka paukū ʻekolu iā Ahu, akā, inā he manaʻo kou e hoʻopuka mai, akā, e heluhelu kākou e, e Ahu, paukū ʻekolu ke ʻoluʻolu. Ua hoʻowahāwahā ʻia ʻo ia, a ua haʻalele ʻia hoʻi ia e nā kānaka. He kanaka ʻeha, a ua ʻike hoʻi ʻo ia i ka pōpilikia, e like me ka hūnā ʻana o nā maka, mai o kākou aku. Pēlā nō ia i hoʻowahāwahā ʻia ai, a manaʻo ʻole hoʻi kākou iā ia. Maikaʻi. A laila e uh, Keliʻikanoe uh, paukū ʻehā. He ʻoiaʻiʻo nō. Ua kaʻikaʻi nō ʻo ia i ko kākou pōpilikia. Ua halihali nō ʻo ia i ko kākou ʻeha. Akā manaʻo aku kākou iā ia, ua paʻipaʻi ʻia. Ua hahau ʻia hoʻi, a ua hoʻokaumaha ʻia e ke Akua. Mahalo. E noʻonoʻo kākou, e hoʻohālikelike kākou i nā meʻe a kākou i koho ai, a hiki ke ʻike ʻia kēia mau hiʻohiʻona i loko o lākou. ʻO wai ka inoa a Liliʻuokalani i kona wā i hānau ʻia ai mai ka pōhaka mai o kona makuahine? Ka makaʻeha. Ka makaʻeha. ʻAe. Ka makaʻeha. Me he mea lā he inoa wānana ia, eh? No ka ʻeha nui o kona mau maka, i kona ʻike ʻana i ka luku, luku ʻia ʻana o kona lāhui aloha. ʻAe. Kuluwaimaka ke noʻonoʻo aʻela no kēlā, ʻeā? Kona inoa piha he mea he hōʻeha. ʻAe, Walania kekahi. Oh, yeah. E hōʻike mai e, e, e Kēhau. E like me kā Ahu i ʻōlelo ai, Walania, Loloku, Kamakaʻeha, kēlā mau inoa ʻekolu a pau, he mau mea pili ka ʻeha. ʻAe, aloha Walania, e. Walania Loloku. ʻAʻole au i ʻike. A ʻaʻole kākou poina i ko lākou inoa nani kekahi, ʻeā? E e like me Iesū, ʻaʻole no kona ʻehaʻeha wale nō e hoʻomaopopo ai, e hoʻomanaʻo ai iā ia. Inā noʻonoʻo kākou no Lydia, ʻae, kēlā inoa uʻi, Liliʻu o ka lani, Kamailealiʻi. Kamailealiʻi. No laila, he mau inoa kapakapa kā lākou, a maikaʻi nō hoʻi kēlā. Pehea ko ʻoukou manaʻo i ka heluhelu ʻana i kēia mau paukū? He manaʻo ko ʻoukou no kekahi mau welo o ke alakaʻi maikaʻi mai kēia mau paukū a e hoʻohālikelike ʻia ana me ko kākou mau meʻe i koho ai? Noʻonoʻo wau no ka paukū ʻehā no Keanu, eh? Ua kaʻikaʻi nō ʻo ia i ko kākou pilikia. Me he mea lā ua ʻimi ikaika ʻo ia i ka naʻauao, a i kēia manawa hiki iā kākou ke ʻike, no ka mea, ua kaʻikaʻi ʻia kākou e ka ʻoiaʻiʻo i loko o ko kākou pōpilikia. Inā ʻike kākou, inā nānā kākou i ka nui o nā poʻe Hawaiʻi, poʻe ʻōiwi e noho luhi ana, e noho ʻilihune ana he 50 pakeneka a ʻoi ma Hawaiʻi pae ʻāina. A no ke aha lā? No ke aha lā? Home ʻole. ʻAʻohe o lākou home, ʻaʻohe o lākou ʻāina. A ʻike kākou i nā kumu ma muli o kāna noiʻi, ma muli o, o ka ʻoiaʻiʻo o ka ʻaihue ʻia ʻana o ka ʻāina o Hawaiʻi, ʻae, ua lilo nō hoʻi kākou i poʻe ʻilihune ma kekahi ʻano. ʻAʻole kākou a pau loa, akā, he mea hoʻomālamalama ʻia ko kākou noʻonoʻo ʻana, e, a hoʻo, hoʻonui ʻia aʻe ko kākou aloha no ko kākou, ko kākou mau hoahānau. ʻAe. Pehea, he manaʻo ko ʻoukou? He manaʻo koʻu. Io. A pili paha i kēia mau paukū. Um, ka paukū mua, ʻelua paha. Um, ua noʻonoʻo wau, i koʻu manaʻo ua nīnau ʻoe i kekahi nīnau. Akā, um, kēia mau meʻe, um, he mau iā mākou i i walaʻau ai, he mau wāhine kanaka haʻahaʻa. He mau kanaka haʻahaʻa a ʻaʻole lākou kōkua a hana lawelawe no ka um, no ka no ke kaulana paha he aha lā. Hana lākou, kekahi manawa, hana lākou no ka mea pono. ʻAʻohe, ʻaʻohe koho. Um, he, he koho ʻole, pono e hana. A ʻo kekahi mea, ʻo ka mea maikaʻi loa no ke aloha kekahi. Um, kēlā mau mea ʻaʻohe koho, um, Eh, hiki paha ke koho akā ma muli o ke aloha, um, komo wale i ka hana me ka noʻonoʻo ʻole, me ka haʻahaʻa. Um, ʻo ia nō koʻu noʻonoʻo e pili ana i kēia mau meʻe. Um, e like me Iesū Kristo, hana wale no ke aloha palena ʻole no mākou i loko o kona haʻahaʻa. A kekahi o mākou, kekahi o nā, o nā kānaka e ʻano hoʻokiʻekiʻe iā ia, me he mea lā ʻaʻole hiki paha ke lilo ma kekahi ʻano e like me ia. Akā, hiki iā mākou ke hahai i kona laʻana. ʻAʻole ia i paʻakikī, ʻo mākou ka mea e hoʻopa paʻakikī kēlā mau hana, ʻoiai pono paha e hoʻokiʻekiʻe, akā ʻaʻole loa, ʻaʻole ʻo Iesū Kristo i komo i ka lole nani. Ua komo wale ʻo ia ka mea i loaʻa. ʻAʻole ʻo ia i noho ma ka hale nani, ua noho ʻo ia ma, Ua noho ʻo ia ma he kap, kap, ʻaʻole, kamanā, kamanā, ʻae, ʻaʻole kapena. he kamanā ʻo ia. No laila, he, um, ua lo, noho ʻo ia ma kēlā wā, ʻokoʻa ma kēia wā paha, akā ma kēlā wā, kona ʻoihana, he ʻoihana, ʻaʻole ʻo ia he kauka, ʻaʻole ʻo ia he loio, ʻaʻole ʻo ia he he aha lā, kāula ma kēlā wā, you know, kau nā kāula i luna loa paha, ʻaʻole wau ʻike. Mōʻī. ʻAʻole, ʻaʻole ʻo ia he kūlana kiʻekiʻe. ʻAe, ʻaʻole ʻo ia he mōʻī, he kanaka haʻahaʻa ʻo ia. And ʻo ia, i koʻu lohe ʻana iā mākou a pau ma kēia hui, hui ʻana, ua noʻonoʻo wau ʻo ko mākou mau meʻe ma muli o ko lākou aloha no ko lākou haʻahaʻa um, no ka lāhui a pēlā aku. ʻO ia wale nō koʻu manaʻo. Mahalo. He manaʻo maikaʻi nō kēlā. ʻAe, huli a, nānā aku wau i kēlā huaʻōlelo ʻaʻole ona hanohano. ʻAʻole ʻo ia i hoʻokiʻekiʻe iā ia iho no ka hanohano. no ka hoʻokei, no ka haʻaheo kaulana ʻaʻole. ʻAʻole ona hanohano, me he ʻohā lā, kupu mai lā, kupu mai a kupu mai loko mai o ka lepo maloʻo. No laila, ʻaʻole pono kākou e hānau ʻia a hānai ʻia a ulu ma kahi kūʻonoʻono. ʻAʻole. Hiki iā kākou ke noho i Naʻalehu, a me Kohala a Niʻihau, a lohe maila ke Akua i ko kākou mau pule. ʻAʻole pono kākou e lilo i kanaka kiʻekiʻe. ʻAʻole kēlā ke alahele a Iesū, ʻeā. ʻO ke ala a Iesū, a Iesū, ʻo ia hoʻi e kāpae aku i kēlā mau mea, a huli aku i ke Akua. Inā he manaʻo hou aʻe, Inā ʻaʻohe, nīele aku wau iā ʻoukou i ko kākou huli ʻana i ke Akua. A ma ka paukū ʻekolu, ʻōlelo ʻia, hoʻowahāwahā ʻia ʻo ia, a ua haʻalele ʻia hoʻi ia e nā kānaka. Pehea inā haʻalele ʻia ʻoe e kou mau hoaaloha, kou mau hoahānau, poʻe ʻohana? Paʻakikī ʻeā. A ʻōlelo ʻia ma ʻaneʻi, ua haʻalele ʻia hoʻi e nā kānaka. Ua hoʻowahāwahā ʻia ʻo ia e nā kānaka. Akā, no kākou iho ia. A no laila, me ia manaʻo e, e hoʻokuʻu ai i kēia, hoʻopau aku ai, hoʻōki ai i kēia haʻawina. ʻO Iesū ko kākou hoʻōla a ʻo Iēhova. Mahalo aku wau i ka heluhelu ʻana kēia mau paukū i loko o ka Paipala Hemolele, ke Kauoha Kahiko no ka mea, ua ʻike nō hoʻi au, ua aʻo wau i ka ikaika, i ka mana. a Iēhova, a ʻo Iēhova ʻo ia ʻo Iesū Kristo. Ana ʻaʻole ʻo ia i hoʻopoina iā kākou. Um, ua paʻipaʻi ʻia ʻo ia, ua hahau ʻia ʻo ia no kākou iho. A ua ʻeha ʻo ia i nā ʻehaʻeha, i nā pōpilikia a pau loa. No laila, eia kaʻu e hōʻike aku nei ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Lono uh, no kēia haʻawina um, i hiki iā mākou ke noʻonoʻo e pili ana i, i ka maikaʻi o Iesū um, i ʻole mākou hoʻowahāwahā nā kānaka um, kekahi manawa makemake, akā nō naʻe, pono mākou e lilo um, i ʻoluʻolu e like me Iesū a hoʻāʻo e um, huikala a hoʻāʻo e aloha palena ʻole nā poʻe e hoʻopōpilikia iā mākou. Um, mahalo no ka no ka nīnau ʻana iā mākou ʻo wai lā nā meʻe, no laila me ia manaʻo e ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe nei i kēia manawa, ʻo wai lā kou meʻe? A no ke aha? He aha lā ka hiʻohiʻona kekahi? Um, me ia manaʻo, mahalo nui no ka hui ʻana me mākou i kēia ahiahi, a e holomua maikaʻi i kēia pule, a lilo i keiki a ke Akua, um, he laʻana no Iesū Kristo kekahi. A no laila e pau ana kēia hui pū ʻana me ka pule a na Keliʻikanoe e pule no mākou. Pule hoʻokuʻu mahalo. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua mana loa. Mahalo nui iā ʻoe e ke Akua no nā pōmaikaʻi a pau āu i makana mai ai iā mākou. Mahalo mākou iā ʻoe no kēia haʻawina a no kā Lono hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina na mākou a E ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻopōmaikaʻi iā mākou, e hō mai ka ʻike e pāhola mai i kou ʻUhane Hemolele ma luna o mākou pākahi a pau, a keu hoʻi ma kēia pule e hiki mai ana me he me he uh, ʻaʻahu palekana no mākou uh, ma, ma ka honua pōpilikia. A e hoʻopōmaikaʻi i nā ʻohana a nā hoahānau nō hoʻi i hiki ʻole ai ke hui me mākou, i hiki ke hui hou i kekahi pule aʻe. A ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. A hui hou kākou. Hui hou. Aloha.